Kiedy imperium uginało się pod ciosami barbarzyńców i zarazy, Rzymianie obwiniali o klęski nową religię, chrześcijaństwo, które rzekomo zagniewało rzymskich bogów. Zdesperowany cesarz Decjusz sięgnął po przemoc, poświęcając życie chrześcijan, by odzyskać przychylność bóstw. Teraz, zagrożeni atakami barbarzyńców na wszystkich frontach, obywatele Rzymu żyją w ciągłym strachu. Kiedy kryzys się pogłębiał, po władzę sięgnęli uzurpatorzy, ponownie doprowadzając do podziału imperium. W końcu pojawił się nowy władca, nazywał się Aurelian. Zjednoczył cesarstwo, wykorzystując jego największą siłę – armię. Starożytny Rzym. Cesarz żołnierzy. W połowie III wieku Imperium Rzymskie było olbrzymie. Jego odległych granic strzegły odizolowane legiony. Armie nadgraniczne musiały często dbać same o siebie. Imperialna infrastruktura była bardzo daleko. Cesarze zjawiali się na granicach dopiero w sytuacji, kiedy tamtejsze konflikty wymykały się spod kontroli. Kiedy cesarz był daleko, legioniści brali czasami sprawy we własne ręce. Cesarz nie mógł być wszędzie. Pojawiał się więc ktoś, kto wykonywał jego robotę. Przy okazji sam obwoływał się cesarzem, by zyskać lokalne poparcie i pokonać barbarzyńców zagrażających prowincjom. Po obwołaniu własnych cesarzy, potężne armie nadgraniczne ogłaszały niezależność od Rzymu. Kiedy we wschodnich i zachodnich prowincjach wybuchały bunty, w roku 269 północną granicę Rzymu najechali barbarzyńscy Alemanowie. W swoim pałacu w Rzymie cesarz Klaudiusz Gocki był przerażony germańskimi atakami na rzymską ziemię. Przeciwnik zza Alp nie tylko najechał imperium. O wiele groźniejszy był fakt, że w ogóle przekroczył Alpy po raz pierwszy od wielu lat. Klaudiusz szukał rady u wpływowego dowódcy rzymskiej jazdy Aureliana. Historyk z III wieku, Wopiscus, tak opisał jego militarne przymioty. Aurelian już w najmłodszych latach był bardzo bystry i słynął ze swojej siły. Każdego dnia ćwiczył się w rzucaniu włócznią, strzelaniu z łuku i używaniu innej broni. Umiejętności Aureliana już wkrótce miały przejść próbę ognia. Z nadgranicy docierały straszne wieści. Uchodźcy z północnej Italii opowiadali o potwornych zniszczeniach. W obliczu inwazji wzrosło niebezpieczeństwo buntu w armii. Kiedy pojawiali się barbarzyńcy, miejscowi obwoływali cesarzem dowódcę najbliższego wojskowego garnizonu w regionie. By zapobiec buntowi na północy, Klaudiusz musiał jak najszybciej zatrzymać Alemanów. W swoim obozie Alemanowie świętowali zwycięstwo nad osłabionym cesarstwem i cieszyli się łupami, w tym kobietami i dziećmi przeznaczonymi na niewolników. Znamy inskrypcję, która mówi o bandach grabieżców najeżdżających Italię i porywających ludzi. Mieszkańcy prowincji byli łatwym łupem dla barbarzyńców, którzy swobodnie atakowali osłabione imperium.
Alemanami dowodzili wodzowie, którzy dbali o lojalność swoich wojowników, obdarowując ich niewolnikami rzymskiej krwi. Lecz chciwość barbarzyńców była nienasycona. Cesarz Klaudiusz wymaszerował z Rzymu i spotkał się z Alemanami nad jeziorem Garda w północnej Italii. Rzymianie starli się z brutalnym wrogiem. Tak pisał historyk z IV wieku Ammianus Marcellinus. Biegnąc w szalonym pośpiechu i bez żadnej ostrożności, rzucili się na naszą jazdę ze straszliwym zgrzytaniem zębów i zwykłą sobie furią. Wiatr rozwiewał im włosy, w oczach błyszczało szaleństwo. Wojska Klaudiusza były mniej liczne, ale cesarz dysponował tajną bronią, dowódcą jazdy Aurelianem. Aureliana zwano Manum ad ferrum, czyli żelazną pięścią. Potrafił rozwiązać każdy problem. Zgodnie ze swoim przydomkiem, Aurelian pomógł Klaudiuszowi rozgromić Alemanów. Wyciął połowę ich wojowników, resztę zmusił do ucieczki za Alpy. Chcąc lepiej zabezpieczyć cesarstwo przed kolejnymi atakami, cesarz Klaudiusz i Aurelian odwiedzili Bałkany, by podkreślić militarną potęgę Rzymu. W trakcie wyprawy Klaudiusz zachorował. Panowanie Klaudiusza było krótkie. Trwało od roku 268 do 270. W 269 odniósł wielkie zwycięstwo, nagłośnione w jego czasach i podziwiane długo potem. Pokonanie Alemanów nie wystarczyło jednak, by zjednoczyć imperium. Klaudiusz umierał. Teraz to zadanie miał przejąć Aurelian, jego prawa ręka. Żołnierze obwołali go cesarzem. Aurelian zrewanżował się, składając ofiarę bogu legionistów, zwanemu Sol Invictus, czyli niezwyciężone słońce, który zyskiwał coraz więcej wyznawców w rzymskiej armii. Warto trzymać z każdym, kto daje zwycięstwo, kto przynosi korzyści. Aurelian wywodził się z plebsu, ale dzięki talentom militarnym objął najwyższy urząd w cesarstwie, podobnie jak wielu innych zdolnych wodzów przed nim. W połowie III wieku cesarz musiał być żołnierzem. Musiał prowadzić legiony do boju. Wojny wybuchały jedna za drugą. W obliczu wrogów Aurelian będzie potrzebował lojalności żołnierzy oraz przychylności ich Boga. W roku 271 Alemanowie wrócili, najeżdżając północną Italię i docierając aż do Piacenzy. Aurelian ruszył na zachód, by przeciąć drogę barbarzyńcom. Jednocześnie zaproponował im negocjacje. Alemanowie mieli jednak inne plany. Zaproponował barbarzyńcom kapitulację. Podobno odpowiedzieli, że są wolnymi ludźmi i w razie czego mogą mu pokazać, jak walczą wolni ludzie. Alemanowie zastawili zasadzkę w lasach pod Piacenzą i zadali rzymskiej armii wielkie straty. W lesie legioniści nie mogli równać się z barbarzyńcami. Dlaczego zasadzka w lesie przyniosła Alemanom zwycięstwo? Przede wszystkim to kwestia organizacji rzymskiej armii. Rzymianie walczyli w szyku, a do stworzenia formacji potrzebny jest odpowiedni teren. W gęstym lesie było to niemożliwe. Oczywiście barbarzyńcy o tym wiedzieli.
Schwytani w zasadzkę Rzymianie zostali rozgromieni. Dla Aureliana był to olbrzymi cios. Żołnierska lojalność jest bardzo niestała. Popierają cesarza, dopóki wygrywa. Kiedy zaczyna przegrywać, jego dni są policzone. Aurelian zebrał ocalałe oddziały, modląc się o ich wierność. Potrzebował ich bardziej niż kiedykolwiek, by powstrzymać Alemanów przed zajęciem Rzymu. Kiedy rzymskie armie przygraniczne buntowały się przeciw władzy centralnej, legiony Aureliana były bezsilne wobec barbarzyńskich Alemanów, którzy zmierzali ku sercu Italii. Rzymianie wpadli w panikę. Uważali, że już nikt ich nie obroni. Wielu uciekło z miasta. Klęska rzymskiej armii Aureliana wywołała popłoch. Nie istniała już żadna poważna siła, która mogłaby zatrzymać barbarzyńców. Ci, którzy nie mogli uciec, wywoływali zamieszki. Klęska Aureliana budziła w nich strach i gniew. Mieszkańcy Rzymu zaczynali rozumieć, że żyją w wielkim mieście, w imperium, którego armie skoncentrowane są na granicach. Byli bezbronni, zwłaszcza wobec najeźdźców, którzy zdołali wedrzeć się do Italii. Zanim jednak Alemanowie dotarli do Rzymu, Aurelian stawił im czoło pod Fanum Fortunae, 280 km od miasta. Po ostatniej klęsce musiał zwyciężyć. Inaczej utraci lojalność armii. Cesarze zawsze byli zależni od armii. Mogli udawać, że są primi inter pares, czyli pierwszymi wśród równych, ale w rzeczywistości władza cesarska zawsze opierała się na armii. Aurelian i jego żołnierze pokazali barbarzyńcom, co znaczy rzymska dyscyplina. Alemanowie dowiedzieli się, że jeśli Rzymianie staną w szyku, barbarzyńcy nie mają szans. Wielu pokonanych Alemanów utonęło w rzece Metaurus. Aurelian zdołał ostatecznie wyprzeć Alemanów z Italii. To zwycięstwo podniosło morale Rzymian i to w okresie, kiedy zaczynali tracić wiarę we własne siły. Sukces w Italii szybko jednak przyćmiły wieści z Palmyry, miasta leżącego na wschodniej granicy imperium. Od ponad 10 lat, na długo przed objęciem władzy przez Aureliana, wschodnie prowincje padały ofiarą najeźdźców. Istniało ryzyko, że granica nie wytrzyma. Ciągłe ataki plemion, które często używały zupełnie innej taktyki niż Rzymianie, powodowały olbrzymie problemy we wschodnich prowincjach. Na skraju pustyni syryjskiej, daleko od Rzymu, mieszkańcy Palmyry musieli bronić się sami. Najeźdźcy także wykorzystywali nieobecność cesarza, przesuwając granice i wymuszając trybuty na tamtejszych Rzymianach. W obliczu ogromu ofiar mieszkańcy Palmyry uznali, że nie powinni już czekać na pomoc z odległego Rzymu.
Ludzie w regionach zagrożonych najazdami chcieli lepszej ochrony. Chcieli, by zadanie cesarza przejmowali lokalni wodzowie. Sam cesarz nie mógł bowiem być wszędzie. W akcie buntu palmeryńska armia wzięła sprawy we własne ręce. W rezultacie przez ostatnie 10 lat wschodnie prowincje przyjęły nazwę Państwo Palmeryńskie i zerwały z Rzymem. Teraz zagroziły bezpośrednio władzy Aureliana, zajmując żyzny rzymski Egipt. Egipskie spichlerze służyły teraz palmeryńskiej królowej. Miała na imię Zenobia. To musiała być niezwykła kobieta. Skupiła w swoich rękach wielką władzę. Próbowała naśladować Kleopatrę. I zupełnym przypadkiem prawie jej się udało. Kiedy bowiem zajęła Egipt, usiłowała przekonać Egipcjan do swoich rządów. Po zajęciu Egiptu Zenobia pławiła się w potędze. Wstrzymała dostawy zboża do Rzymu, odcinając imperium od głównego źródła żywności. Italia była sercem imperium. To tam wszystko się zaczęło. Ale spichlerzem cesarstwa był Egipt i w ogóle Afryka. Tam właśnie koncentrowało się rolnictwo. Królowa Zenobia i jej wierny wódz Zadbas trzymali cesarstwo w szachu. Odcinając dostawy zboża, pokazywali, że Palmeryńczycy nie są już bezsilni. Posunięcie Zenobii przyniosło dalekosiężne skutki. W Rzymie pojawił się głód. Aurelian kazał armii rozdzielić między ludzi racje żywnościowe, ale to wciąż było za mało. Egipt był spichlerzem Rzymu, więc wstrzymanie dostaw zboża stało się wielkim zagrożeniem dla władzy cesarza, który już wcześniej miał pewne kłopoty w stolicy. Groźba głodu rozwścieczyła Rzymian. Imperium utraciło już ziemię na wschodzie i zachodzie. Teraz groził mu bunt w samym Rzymie. Po rozgromieniu Alemanów cesarz Aurelian stanął przed nowym zagrożeniem. Palmeryńska uzurpatorka, królowa Zenobia, wstrzymała dostawy zboża z Egiptu. W Rzymie pojawił się głód. Wkrótce Rzymianie zwrócili się przeciwko Aurelianowi. Wybuchły zamieszki o skali niespotykanej od czasów Republiki. Aurelian nie miał wyjścia. Wysłał przeciw buntownikom legiony. Konflikt toczył się w samym Rzymie. To była wojna domowa. Coś, czego Rzymianie bardzo się obawiali. Wiedzieli z własnej przeszłości, jak zgubne mogą być bratobójcze walki. Legioniści Aureliana nie przywykli do walk w mieście. Na polu bitwy byli niepokonani. Na ulicach, gdzie nie mogli sformować szyku, ponownie okazali swą słabość. Walki toczyły się w mieście, w ciasnych uliczkach. Dla rzymskich legionistów Aureliana była to zupełna nowość. W starożytności właściwie nie znano walk ulicznych o każdy dom i zaułek. Dlatego legioniści mieli olbrzymie problemy. W końcu Aurelian stłumił rewoltę. Tak pisał Eutropiusz, historyk z IV wieku. Aurelian zdusił bunt ze skrajnym okrucieństwem. Wielu arystokratów skazał na śmierć. Był okrutny i żądny krwi.
Raczej cesarz odpowiedni na takie czasy niż umiłowany. Aurelian ściął przywódców buntu, przypominając Rzymianom, kto jest panem. Cesarz zgasił rebelię, po czym zaczął budować mury przeciw zagrożeniu zewnętrznemu. Za jego rządów Rzym miał być silny i bezpieczny. Po kryzysie militarnym w północnej Italii, na początku swego panowania, Aurelian kazał otoczyć Rzym nowymi murami. Miało to ogromne znaczenie psychologiczne. To były pierwsze mury, które budowano wokół Rzymu prawie od 1000 lat. W końcu Aurelian zajął się kryzysem w Palmyrze. By uniknąć głodu w Rzymie, musiał przywrócić dostawy zboża. Armijne zapasy błyskawicznie się kurczyły. Aurelian chciał odzyskać panowanie nad całym imperium. W roku 272 ruszył na wschód. Jego pierwszym celem była do niedawna rzymska Antiochia, leżąca na terenie prowincji Syria. Antiochia była gwarnym miastem, wielkim ośrodkiem handlu. Teraz w składzie państwa palmyreńskiego stała się schronieniem królowej Zenobii. Zenobia i jej wodzowie wiedzieli, że Antiochia będzie pierwszym celem Aureliana w trakcie walk o Syrię. Królowa zamknęła się w mieście, a Zadbaz zebrał wielką armię na równinie nad Orontesem, na zachód od miasta. Zenobia korzystała ze swego statusu, zadowolona, że wodzowie przygotowują się do bitwy poza murami. Zadbaz starł się tam z wojskami Aureliana. Rzymianie nacierali w szyku, legionista przy legioniście, miecz przy mieczu. Nie można ich było zabić, nie patrząc im w oczy. To była rzeź. Odcięte ramiona i nogi, potworne rany szyi i twarzy. Kiedy legioniści padali ofiarą palmyreńskich mieczy, Aurelian uznał, że jego jedyną szansą jest przechytrzenie Zadbasa. To właśnie wtedy Aurelian kazał swojej zdyscyplinowanej lekkiej jeździe przeprowadzić manewr, później zwany udawaną ucieczką. Lekka jazda Aureliana rzuciła się do pozornej ucieczki. Palmyreńczycy ruszyli za nią, łamiąc swoje szyki. W pewnej chwili jazda zawróciła i wycięła ścigających. Palmyreńska ciężka jazda przestała istnieć. Droga do Antiochii stała otworem. Zadbaz wydał ocalałym oddziałom rozkaz odwrotu. Zenobia i jej wodzowie chcieli schronić się w Palmyrze. Aurelian ruszył w pościg, by schwytać królową, nim dotrze do miasta. Na przeszkodzie stanęła mu syryjska pustynia. Trzeba pamiętać, że było lato. Na pustyni panował skwar. Nie bez znaczenia były też ataki wiernych Zenobii nomadów. Aurelian i jego armia z wielkimi trudnościami parli ku Palmyrze. Rana od strzały spowolniła Aureliana. Zenobia zdołała ukryć się w Palmyrze. Przeklinając nomadów, Aurelian poprzysiągł, że schwyta królową. W roku 272 cesarz Aurelian pokonał armię Zenobii pod Antiochią. W czasie pościgu wpadł jednak w zasadzkę. Królowa zdążyła schronić się w Palmyrze.
Aurelian zażądał natychmiastowej kapitulacji. Zenobia odpowiedziała mu na wzór Kleopatry. Cokolwiek chcesz osiągnąć w wojnie, musisz to zdobyć własnym męstwem. Żądasz mojej kapitulacji, jakbyś nie wiedział, że Kleopatra wolała umrzeć jako królowa, niż żyć w niewoli. Mimo brawury, dumna Zenobia wiedziała, że nie jest bezpieczna i przygotowywała się do ucieczki. Palmyra nie była gotowa do oblężenia. Obrońcy wznieśli prowizoryczne umocnienia, ale Aurelian miał w mieście zwolenników. Nie utrzymałoby się długo. Zenobia i Zatbas uciekli pod osłoną nocy, po raz kolejny umykając Aurelianowi. W roku 272 Zenobia uciekła do Persji. Dotarła aż nad Eufrat, na terenie współczesnego Iraku. Legioniści Aureliana deptali jej po piętach. Nad Eufratem królowa próbowała przekupić przewoźnika. Potem zaczęła grozić. Na próżno. Schwytał ją oddział rzymskiej jazdy. Zenobia, jej doradcy i wodzowie zostali aresztowani i postawieni przed sądem. Związana Zenobia wiedziała, że wkrótce spotka się z Aurelianem. Aurelian stłumił rebelię w Palmyrze. Teraz miał stanąć przed Zenobią, której odwagę podziwiał. Tak sam napisał. Cóż to za kobieta, jakże mądra w radach, jak niezachwiana w planach, jak twarda wobec żołnierzy, jak hojna w razie potrzeby i jak surowa, kiedy wymaga tego dyscyplina. W obliczu śmierci męstwo Zenobii zaczęło blednąć. Twierdziła, że zwiedli ją źli doradcy. Ludzie ci zostali straceni, podobnie jak Zatbas. W Rzymie Aurelian miał wobec pięknej Zenobii inne plany. Przed wyjazdem do Palmyry odwiedził świątynię, gdzie złożył ofiarę Bogu żołnierzy, Solowi Invictusowi, który dał mu zwycięstwo na obcej ziemi. Bez wątpienia wierzył, że pokonał Palmyrę dzięki sojuszowi z Bogiem. Podkreślał ten sojusz na wiele sposobów, między innymi na monetach. Powstała sytuacja, w której cesarz oddaje się pod opiekę jednego konkretnego bóstwa. Z uwagi na sukcesy Aureliana, ludzie mogli wierzyć w potęgę takiego Boga. W zaciszu wschodniej świątyni Aurelian uznał, że Sol Invictus to jedyny Bóg, który może ponownie zjednoczyć imperium. Wydaje się, że uległ tendencjom uniwersalistycznym, zarówno w religii, jak i polityce. Oddając w ofierze własną krew, Aurelian obiecał Bogu rzeszę wyznawców. Cesarz odzyskał wschodnie prowincje i przywrócił dostawy zboża z Egiptu. W Rzymie witano go jak bohatera. Dla Rzymian był to koniec prawie 50 lat militarnych katastrof, krótkich okresów spokoju, potem znowu katastrof i iluzorycznego bezpieczeństwa. Aurelian miał swoje plany wobec Rzymu.
Dzięki łupom wojennym zamierzał uczynić Boga żołnierzy, sola invictusa, jedynym bóstwem imperium. Wkrótce zaczęły się prace nad jego świątynią. Chciał wprowadzić nowy kult, równy oficjalnej religii Rzymu. Zbudował wielką świątynię, którą ozdobił łupami z Palmyry. Religia musiała jednak poczekać. Zanim Aurelian zdołał odtworzyć imperium, czekały go kolejne bitwy. Na północy rzymska Brytania i Galia dostały się pod panowanie zbuntowanej armii. Ziemie te przyjęły nazwę Cesarstwa Galijskiego. Coraz bardziej podobni do swoich barbarzyńskich wrogów, galijscy legioniści odrzucili rzymskie sztandary i obwołali cesarzem swojego wodza Tetrykusa. W różnych zakątkach imperium kolejne armie obwoływały swoich wodzów cesarzami. Wojna była nieunikniona. Prawowitym cesarzem zostanie ten, kto pokona wszystkich rywali. Secesja Cesarstwa Galijskiego przerażała Rzymian. To była wielka strata i przede wszystkim upokorzenie. Oto wielkimi połaciami dawnego Cesarstwa Rzymskiego władał ktoś inny. Aurelian bez zwłoki wyruszył do Galii, by przywrócić imperium jego dawną chwałę. Na drodze stał mu jedynie Tetrykus i jego galijska armia. Aurelian pokonał królową Zenobię i odzyskał wschodnie prowincje. Teraz musiał odebrać Tetrykusowi utracone terytoria na zachodzie i zjednoczyć Rzymian w kulcie Boga żołnierzy sola invictusa. W roku 274 zbuntowane Cesarstwo Galijskie obejmowało Galię i Brytanię. Uzurpator Tetrykus i jego armia coraz bardziej przypominali swoich barbarzyńskich wrogów. Pozbawieni jakiejkolwiek dyscypliny, rozkoszowali się cierpieniami swoich ofiar. Tak zwani cesarze wojskowi żyli w ciągłym zagrożeniu. Swą władzę zawdzięczali jedynie armii i bardzo trudno było im ją utrzymać na dłużej. Wybuchały bowiem spory z innymi wodzami, którzy także chcieli być cesarzami. Tetrykus nie mógł okazywać słabości przed żołnierzami. W zaciszu pałacu pytał jednak doradców, skąd nadejdzie jego następny rywal. Tetrykus przetrwał kilkanaście wewnętrznych sporów i walk o władzę. Niektóre z nich zakończyły się wielkim rozlewem krwi. Zamierzał zostawić swe ziemię synowi, tworząc dynastię. Doniesienia o nowym zagrożeniu zniweczyły te plany. Musiał wiedzieć, że po opanowaniu sytuacji na wschodzie Aurelian uderzy na Galię, by ponownie wcielić ją do Cesarstwa Rzymskiego. Wieści o nadchodzącym Aurelianie przeraziły Tetrykusa. Swą wściekłość wyładowywał na najbliższym otoczeniu. W roku 274 Aurelian stanął na terenie dzisiejszego Châlons-en-Champagne, by pokonać Tetrykusa i odzyskać zachodnie prowincje Rzymu. Do zaciętej bitwy doszło w lasach pod Châlons.
where the fighting is fierce. Aurelian miał prawdopodobnie więcej kawalerii niż tradycyjne imperialne armie do tej pory. Jeśli chodzi o Tetrikusa, to wzdłuż Renu wciąż stacjonowały liczące się legiony. To musiało być starcie dwóch podobnych armii z podobnym uzbrojeniem i wyposażeniem. I dlatego było tak krwawe i niszczycielskie. Armia Tetrikusa na własnej skórze odczuła ciężar zemsty Aureliana. To ona była największym zagrożeniem. To ona ośmieliła się obwołać cesarzem kogoś innego. Ważnym elementem kryzysu z III wieku jest rola armii w wyborze cesarza. To był nowy trend w Rzymie, wynik dziesięcioleci bezustannych wojen. Armia była coraz potężniejsza. Wybierała cesarzy albo wymuszała na już panujących swoją wolę. And it becomes more able to impose its own choice of emperors on Rome itself. Aurelian nie mógł tolerować takiej zniewagi. Po pokonaniu armii Tetrikusa kazał swoim legionistom wybić jeńców. Według części źródeł Tetrykus już przed bitwą wiedział, że przegrał. Mimo to walczył do końca. Los był jednak łaskawszy dla Aureliana. To była kulminacja jego wysiłków zmierzających do zjednoczenia imperium. Tetricus dostał się do niewoli. Podobnie jak w przypadku królowej Zenobii, Aurelian zostawił go przy życiu. Dla Tetrikusa musiało to być wielkim zaskoczeniem. Przeciwnik w wojnie domowej to zawsze zagrożenie. Może spróbować ponownie. Aurelian okazał wielką łaskę, darowując życie obojgu swoim przeciwnikom. Galijscy legioniści Tetrikusa mieli mniej szczęścia. To oni obwołali go samozwańczym cesarzem na zachodzie i teraz mieli zapłacić za tę zdradę. Aurelian przykładał wielką wagę do dyscypliny, nie tolerował buntów, był twardy wobec żołnierzy, a oni go szanowali. Aurelian wiedział, że chcąc zachować szacunek swoich ludzi, musi surowo ukarać galijskich zdrajców. Nie oszczędzono nikogo. Aurelian był zwycięskim wodzem, ale jednocześnie bardzo okrutnym. Musiał taki być, choć z drugiej strony Tetrikusa potraktował bardzo łagodnie. W duchu miłosierdzia zwycięski Aurelian wrócił do Rzymu. Po 4 latach bezustannych wojen uczcił zjednoczenie imperium wspaniałym triumfem, w którym uczestniczyli pokonani władcy zbuntowanych prowincji. Wiele źródeł określa te uroczystości mianem tak wspaniałych, że prawie barbarzyńskich. Obecność Aureliana, udział cesarza w ceremonii ku czci wielkiego militarnego zwycięstwa były w tym pokoleniu Rzymian czymś całkowicie nieznanym. W orszaku szli pokonani Tetricus i Zenobia. Byli dowodem zwycięstw Aureliana na wschodzie i zachodzie. Przemarsz przez Rzym w paradzie ku czci ich klęski musiał być dla nich upokarzającym przeżyciem. W pewnym sensie dowodził, że zabrakło im odwagi, by zginąć w bitwie. Zenobia, Tetricus i inni jeńcy mogli czuć się upokorzeni, ale przynajmniej żyli. Równie wielką łaskę Aurelian okazał mieszkańcom Rzymu.
Rozdawał nie tylko chleb i wieprzowinę, ale nawet białe tuniki z Egiptu i Afryki. To była wspaniała demonstracja jego potęgi. Wdzięczny za zwycięstwo, Aurelian konsekrował świątynię ku czci Boga żołnierzy Sola Invictusa. Wierzył, że to właśnie jemu zawdzięcza swój sukces. Zdaniem wielu badaczy była to próba zjednoczenia mieszkańców imperium w celach politycznych oraz religijnych. W starożytnym Rzymie polityka i religia często stanowiły jedność. Aurelian nakazał, by dzień 25 grudnia był co roku obchodzony jako święto narodzin Sola Invictusa. Późniejsi cesarze, także szukający jedności Rzymu w religii, przejęli tę datę jako Dzień Narodzin Chrystusa. Nawet dziś, ponad 1700 lat później, chrześcijanie na całym świecie wciąż obchodzą to dawne, pogańskie święto. W III wieku w całym imperium pojawiają się tendencje monoteistyczne, czyli wiara w jednego Boga. Zjednoczone Imperium Rzymskie ciągnęło się teraz od Palmyry na wschodzie po Brytanię na zachodzie. W roku 275 na wschodzie znów pojawili się barbarzyńcy. Aurelian wyruszył ze swą armią do Tracji. Aurelian był fascynującą postacią, pełną energii i dynamiczną. Jeśli wziąć pod uwagę mnogość jego kampanii, musiał mieć niespożyte siły. To właśnie ta energia zapewniała mu lojalność żołnierzy. Aurelian był doskonałym wodzem. Znał swoich ludzi, umiał z nimi postępować. Jestem pewien, że regularnie ich nagradzał. Polegał na ich poparciu, a oni mu ufali. Widzieli w nim swego przywódcę. Aurelian sprawił, że legioniści poczuli dawno zapomnianą dumę ze zwycięstwa. Nie podejrzewał więc, że go zdradzą. Zabójstwo Aureliana trudno zrozumieć, zwłaszcza, że doszło do niego w czasie największych triumfów, kiedy żołnierze powinni czuć się w pełni usatysfakcjonowani. Zbrodniczy zamach wstrząsnął imperium. O ile wiemy, wieści o śmierci cesarza przyjęto z niedowierzaniem i smutkiem. Pochowano go z wielką pompą w majestatycznym grobowcu, w miejscu, gdzie zginął. Rzym opłakiwał stratę wielkiego cesarza, który uchronił imperium od upadku. Największą zasługą Aureliana było to, że zapoczątkował okres odzyskiwania przez Rzym jego dawnej potęgi. Rzymska machina znów działała. Aurelian zdołał zjednoczyć imperium, przywrócić je centralnej władzy w Rzymie. Koniec końców nawet Bóg żołnierzy nie ocalił go przed mieczami zdrajców. Imperium, o które tak walczył, zaczęło rozpadać się znowu. Wersja polska, Studio Publishing na zlecenie Amercom S.A. Tekst Marcin Skrobosz, czyta Janusz Kozioł.